Akari ma kieni kia ndege ntere cia Kirua nari kiri gicigo bunge kia Buuri ni maguteta ni kuthuka kwa barabara iria imagwatithanagia na thoko ya Mbaria. Mariuga ni maracimikaga gutumira njira indaca gukinya thokoni, untu uria ugutuma makathie acara ya mbeca na nkinyagia mathaa, makirombaga thirikari kumaretera utethio na karugi bukumbikana. Mawira Kirigia ena inu. Akari ba ntuura ya Kieni kia Ndege wandini ya Kirua nari gicigoone kia Buuri, na baria ni atumiri barabara iria yumite ntere iu na kubagwatania na Mbaria, ni bacumiritie na kwonania kuria kung'unwa kwao ni kuthuka anene kwa barabara iu, iria baugite injukangi na kuthuka anene nkuruki ya kithimi na gutiraria ngendo ciao, bakirasimika gutumira barabara ingi iria ni ndaja. Ndari kagwatithanagia barabara iria nene kuuma kwa Mbaria na side iria kageeta bwa Kirua. Na ndee ingi gakagwatithania egwita bwa Mbaria. A tutionaa gwitira, kinya baba ingari ndeeji uju batitiria. Na inya riria twina mathiko itwari ajo njo aja, twakamatire mwiri na njara mwanka nja kuuma naria. Imbithara ndi na kagari gakwa, indi ni ntigaa nja cia itha, na ndimitigite naara kwa itha nontu itionagwa kwijira gwakwa. Njira iji, njira ithithwe i CS, yekirwa moremu iu yegwatithania mwanka aria kuumira njira iria igwita Kieni kia Ndege, batwi twatigwa aja, tega miunda yetu iria itite uju icibo wetu twankene nwe, tega munda jwayo jugwita jwathira, jwetu ndeeji jugwita jwathira. Ingi tukunoga igwita antu babonda njirene, mutarone. Njira cionthe, mbuga uti njira ititirwe ibonda, lakini yetu ni eremere, ibukona uria ikari. Kwou na njira inkui twina thina batu. Arotige muntu ajitue nyomba, wite o kwa muturi na arotigite ngari, tutigite o naria secondary. Inao ngeeta kugira ngari, kenda tukamata mwaji ajitue. Muciari aerwa kaana inya njirene. Inya twakiraa kujukirua ikuru itu njirene, nontu igutuki. Bariuga kinya ugendi bwa aritwa gwita macukuru rukiri ni butirarite, na kinya kuuma ruki maketha jao gwita thoko ni kinyamara gikinene. Arire thina, aana betu ituririte ngari cia cukuru, lakini tubaikagia kuraja na aria bakajukua i ngari. Guti ngari ija ija akui, nukwona no kanya tuguta, antu atu itwitire ibarugene kubathunkumira, batu ikwaira na gwikia na aria njirene ibui kenda bajukua i ngari. Antu nandi twarima irio bietu tutikwona kumariria, nandi imundene tukari tukwinja ikwacie, nanga mwekuru aire migongo itu na migongo itu unikire ikwaira mitungi, nandi nanga twaire murigo juu uumirie kenda wona ugukugurira. Indi ukeja kwithira njira ni bugi, ngaritue kwija gwakwa, ikeja kwa uu ungi. Tukuthira, turakua. Ikwaira maguru tutiumba gwita najo na njira. Ti kanisa inawire, na aria inari twikirira na ngeretio, tutiona gwitira. Nontu no ngai, no ngona maguru. Nandi wonire, yaani bukwona yeka nkomba gwita itu. Iromba riao nandi ni kiri thirikari ya kaunti ya Meru gukurukira ngavana Kawira Mwangaza wamwe na MCA wao Jennifer Makena Morogocho kugwatanira na kwona uria kabarabara kau gagacokanirue nikenda akari bakagunika. Kwou ndiromba uuni ngavana wetu bagwatanire na MCA batutethie nontu ni antu babega na ni antu bonoki. Ni ndingiromba atiri, ugwe mheshimiwa wetu ngavana bagwatanire na Morogocho. Morogocho imbiji inya we i mwekuru mwendi Murungu na i mwekuru mwonoki. Bagwatanire. Batu riria twabakurukagia riria inya twabarombera twauga antu bau nontu i betu, ni aana betu, Morogocho aumite Mbaria. Ngavana wetu aumite Mbaria. Twauga antu baba bagwatanira bo bairi, itwije gwetu kugachenjia. Ana no tukwona no mbo tutethia aja. Nontu gati kwi ripoti imukinyirite. Na ndagakinyirwa ripoti ya njira ingwitikia itirema. Nkiripotera Weru TV kuma Kieni kia Ndege wandini ya Kirua nari gicigoone kia Buuri, mbita Mawira Kirigia.